Kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere baro bella jo, kamere teo Tana kira kura kiri yo, kira kuri ni, tana kira kura ni ba ni teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo bella jo. Ni baro bella wo, kamere. Wajolo wun jo ducu ma tye ka neno wa tye nino ma tye-ni Taro pa Luo TV gwok ma igwoko en iloko ataro keken an nya Jimmy ka itye itye ka mo keken nen ni ol to i sharing like and subscribe on our YouTube channel wajolo wun jo ducu ma tye ka neno wan tye-ni tye-ni watye dano tye ready ka eni ki caro lok mabeco adada in ma itye ka mo keken nen ibino iwinyo dok ipwonyo caro lok ma tin watye kati kwede watye ka lubo buk ma kicoyo Timoni Langoya Timoni Langoya en aye ocoyo buk eni Muzee Timoni Langoya caro lok nen ol to itute inongo kopi eni ka iromo kubbe ki jo ma tye i Uganda wek ibed ki ngec me caro lok mabeco. Now Pi nino matin-ni, wek acak jolo panelist ki acel acel oko ducu watye kany dano rye oko mabeco lak dano tye matar oko likwir ma eni ka tin-ni pe iwinyo pwony matin ci dong pe angeyo. Wacak ki tung kwene mego Rose Akumu wapwoyo dugu cabit mukato kuma obedo pe kedwa wangeyo peko obedo tye wajoli me dugu i kinwa ki mego Lady Grace tye kedwa ka yako bene Joyce Aciro kit ma pol kare Robina Atim kacel ki Christine Adyera ki omera oduko maber ka en ni Ceaser Public nyeko wapwoyo dugo wapwoyo wunu weng me donyo pi nino matin-ni now wek a unmute dano weng ka eni Ci dong waneno kit ma waromo cako boko lok kwede keken ni dong ket background ma mege obed little bit quiet pien dano tye ka winyo lok pa ngat atye ka lok obedo ni. So car lok, car lok, car lok, car lok ma cake ki nyukuta ai, nyukuta ai mono leb acoli. Ii, Ii. Ii, an dok adwoko pa mo. Eh, Eh, iyo, Baibul te lokke ni ka gam dugi kenyo, te lokke ni dong wacako ki i A, wakato i ba, dong wakato i ca, Okay. ka dong wacito i ca, eh, ka dong wacito i mene, nge da, mm, nga, eh, dong wako i I, A, I, I. Eh. So I kara eni leb acholi eno I ma leb moni bene tye pat. Okay, wacito anyim. Neno kit ma ipwonyo ocako maber. Labongo labongo waco car lok mo keken pwony nongo ocako i leb acholi matek eno. So tin-ni lera I. Okay. Nyuko nyukta I. Nukta. Nyun- Nukta. Nyukta I. Ento ka wadwoko i leb mo lera I. Okay. Eh, wek Lapwony university. eh, wek dano wek dano wa niang maber ba. Eh. Iwaco ni i en ma India ni. Iwaco kumeno. Oh, Eh, ki I. ki leb acholi. Iwaco ni i en ma cakke Ma ki India. i en ma cakke ki India nyo ini. Oh. In aye. Ka kono leb acholi iri In iri. ila ila malo. Yeah. Eh, la, ila Anyway, malo. anyway, anyway, labongo balo cawa dano akene dano obed niang in ma itye woko ki nene ka ce itye ki caro lok ma ce pe iwinyo i buk ka eni ma cake ki i nene icoyo i comment kenyo nene imedo comments mukene ma tye bene ka lapeny mukene tye nene icoyo i comment section ka eni wek wabed ki kare me gamone nyo me winyo tam ma boti bene pien wan weng wawoto kacel. Now, pe me balo kare wabikelo mego uh, Rose Akumu ki ma pol kare ka en tye kelwa kany bino yabo wi gar weng ingeyo mego madit en aye timo ayal ento ka eni pe watye ngat mo nyomo ngat pe kany but en aye ma yabo pol gar ma pol kare ka eni so mego wa- kong mukwongo wajol in me dugo ked me dugo i kinwa kany pien otero kare otero kare mapol me aryo bin dong kong icaki wa lok matin-ni wek waket in ibed malo ka eni oko okay caro lok matin eni in icako ki i acel me cito i adek again itye ki buk eni botu kenyo copies ne myero obed botu kenyo makato acel so tal mabolo boti dong kit ma pol kare wajoli. Ber an apwoyo tutwal bene me dwogo i kinwu. Onongo abedo ki peko lok alonga alonga mapol ci tini dong anongo kare adwogo i kinwu an apwoyowu tutwal. Onongo bene abedo ka miciwu pe angeyo ka wumica. Gwok bene wek ko obed pe onongo rii. Pien okwero micca o. Mot be pe ocwalo bota. Ah, wan obedo amici. Wan obedo amici. Omica kua. Eh, an apwoyo an ki waca acako en do tin ki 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 namba acel en ni ibalo raa ki oboko ibalo raa ki oboko. Eh. Ka in itye ki raa ma gwok raani ime minyo ngwen tye gwok ma pe romo ruyo piny nyo o wa ca me cwiny dyewor, wek kong oboko okati cit iminy kom biye kikome rot wang biye ma wange tye okoke dong tye tye mito cako aa ka icito ibal raa kunu pe ibal raa ki oboko eni kine ma koni ngwen dong bedo tu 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 nongo ibalo raani o weng. Ki dong carolok en pa ibalo raa kuboko-ni, carolokke mukene tye calo ni bedo ngo, bedo bedo mot oweko kom lalur kiwero maleng adada ento bedo raka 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 ume ngwe kany ongwe kany calo kom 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 gine kom kwac ber adada. En ma kome pak paki lalur pien wange bit, ume ngwe jami mo keken myero icit iye. Pe bene kure kong itim kom otum maber. En aye ca lok eni ibalo ibalo raa ki oboko ni rom aroma ki ni bedo mot weko kom kwac ber, bedo kara kara weko kom lalur rac. Bedo mot ada kono miyo jami miyo miyo jami maber iri ngat moni ma bedo mot kuro gin moni ci inongo gin maber. Ento ka ibedo kare kare ikato kany, gin maber bino ngolo ngeyi nongo dong iringo. Car lok eni pire tek tutwal. Ci an lok mo ma myero dok nongo adu mapol tutwal peke wek ominiwa kare kityek jo mukene bene otyek megi. Acito i me aryo ni ibolo puk i pii. Car lok man ma waci ibolo puk i pii-ni, ka gin moni tye ka timme ce ngat moni cwinye tye miti en aye ecit iye, ci kany nongo gen peke i kome. Ento ka ca mogo dong jo mukene dong wa dong ocwal ngati kun nane cwinye dong tye iye ba ci wa aa joni obolo puk i pii en cwinye mito nongo timo gin eni obicito kunu miti en aye ci tim ento onongo kideg ni en pe ociti. Ci ka dong gin okwiyo o i kome, jo dong obolo puko i pii ni, an dong acito acita. An bene onongo amito timo gin enoni. Meno ca lok enoni. Pien ka in pe iromo timo gin moni, dano ngeyo ni pe itimo, but kunnu cwinyi, ki cwinyi in itamo ni in iromo timone. Ci nongo dano pe tye ki gen i komi. Ci ka dong gubolo puko i pii acito dong acita. En meno ca loko ibolo puko i pii eno. Ma i buk kany bene kicoyo ni timo ngat moni marac kun nongo ikonyo en kun nongo ikonyo en akonya. Timo ngat moni marac kun nongo ikonyo en akonya. En bene meno nongo ibolo puk i pii. Meno kit ma kicoyo kwede i buk kany. Ci caro lok en ma wan Acholi watye kwede ni ducu jo ma tye ka winyone oter itwu owiny maber. Caro lok tye iye pwony madwong tutwal. Pwonyo ludito wa ki lutino ducu. Wa wan ni weng mogo bene wagonge ki i buk eni dong. Mogo bene yang peke i wiwa. Man dong watye ni waryek watye ka temone. Ki me adekke, Ibongo wang nguu labuto. Car lok eni ibongo wang nguu labuto ni pien nongo Ibworo in ngwen i itye kom ka tuk. o. Ibworo ngwen i kom tuk. En kuba. No, eh, mego pud tye ka loko magi ibongo wang An nguu. atye ka loko mega. Yeah. Yeah. Ibongo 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 wang wang nguu labuto. labongo eh, labuto eh. Eh, labuto. No, Mm. i buk ka kicoyo ni um i kom gin ma dong oto woko. Mukene ngat moni bino kuca nongo dong ngat eni bene dong peke ka cako ni ka nane anong ka abed kun atim ngo kono kono tino tyero kun pe twero ba ci ka um nono dong gin ma en dong pe pe twero ka nane ngat enoni bene obed kunu pe ngamo wa doge an ka nane ape tye kono jali tino tyero oneno dong ngat peke. Dong cako wake um dong kenyo mere in iwe laco man ka nano onong lawote-ni koro oketo lakwene. En aye dok obitolo ngwec. Oneno kom ngat mager-ri dong peke. Dong cako um kenyo uco kany uco kany gin peke. En ibongo wang ngu laburu-ni Car lokke eno, ka pe itwero gin moni, pe icito icer ngat eni ka obed tye nyo ko onyongo i te lum kuca inen kit ma ngat pale ki ngwec. Obiringo ma pe manyo wa ngeye. En car lok eno. Ci car lok wa wan Acholi ducu litine terowa terowa i yo mabeco tutwal ki pwony mapol mabeco ma an iya yom tutwal i gin ma wun wutye ka timone-ni. Ci akeng kinwu cabit mukato-ni, cwinya bene bedo iye bara onongo odiya atye ka timo tic ma pire tek bene ma en Rwot owacca myero akony ci abedo iye. Ci ka agik en mega tyen adek do naka omiya gin abic kulu tyen ogeko adek ber an apwoyo tutwal wek agik kakany apwoyowu ba. Ah, ber matek, ber matek, wan wapwoyo matek, wapwoyo dugo i kinwa, pa wabedo apari ya kene dong bor piny weko dong pe ineno dong pa inyo pa pa internet obedo dong pe gin. Ca weng ka ki ka kicwalo cal nongo dano tye i bunyu but nongo pa tye iye bene. Wan wapwoyo matek me dugo. Ber. Now, me balo kare ma cito anyim, ah, ngat ma bitelo namba angwen me cito i abicel en aye ah, Sister Joyce. Joyce, Eni wabolo talle i cingi dong, bin kong ikette wa lok eni kong mono, car lok eni me cako ki i namba angwen me cito me o i namba abicel. Wapwoyo wajoli. Apwoyo tutwal, apwoyo, apwoyo Jimmy, apwoyo dano ducu wun panels weng ma tino tye i ka nywako lok, caro lok ma wadugo iye tin-ni. Apwoyo bene nenwa weng. Eh, wan tin wan weng watye lutino kwan wa ki lupwonye weng. Eh, atamo wabipwonye weng wunu kacel me niang kit caro lok pa Acholi. An abikubune ki i angwen kit amego gin ocako wiye ni. Mega me angwenne tito waco ni ibwoto ngwen i kom tuk. Ineno, ibwoto ngwen i kom tuk. Ci eh, tere gonyo ni eh, bedo ki cac i kom ngat moni pien kome tidi. Eh? Ineno ngat moni kome tidi bedo ki cac iye ni a gwok pe konyo. Gwok ngat eno ni gubune peke onyo nining. Ento nongo in pe ingeyo ni iweko gin maber. Mm. I, i, i kare ma abedo ka winyo ni oh ngane obwoto ngwene i kom tuk. Ineno? Mogo maro time i kare me nyom. Mm. Ineno en moni kit kitito kany ni ni kome tidi ni ineno ya konye peke muno eno kara kel welo pe biromo wa doo bene gangwa kany. Eno inongo ni en lagwok pace ni en eno ni. Mm. Ci acwalo weni gin maber ma in iweko dong ni en aye dok obibedo maber bot ngat moni mukene iweko ngwen i kom tuk. Mm. Pien ane ineno ni gwok tuk eno ni pe ngo tuk mere obedo calo bye ya bye. Ineno? So, ineno ni gwok pe biromo konyi ki gin mo, kara nongo en gin maber tye i jami eno ma in iweko-ni. Ineno? Ci ki leb acwali kite kitito kwede kenyo, bedo ki cac i kom ngat moni pien kome tidi. Hmm? In imito moni madit-ti eni aye romo cobo peko ma an amito, romo tingo ter ma amito-ni, nyo romo gwoko pacona, nyo romo timo gin Bene inongo ni en eno matidi ni gwok wiye be dong tiyo ma doko bene bikato wa ngat moni ma nongo in igeno ni. Ineno? Ci i leb munu gugonyo i buk eni ni a little body often harbors a great soul. Ineno? Eh, meno namba angwen ma mega eno. Acito i namba me abicce, waco kany ni ibwolo wanga ki pany aboya. Hmm? Kenyo bene gilebo acwel ogonyo botwa ni Bwolo dano ki gin ma tere peke. Ibwolo dano ki gin mo ma tere peke. Now, wan dano kono pol kare mere wamaro ngede mada. Ka inongo mere gin moni manok, itugi ikete kwede ma konye bene pe. Ento ca mukene bene inongo kare inongo ni kore peke. Inongo ni kore pe timo gin mo madii. Nongo dong in ki bot dano dong dano dong tye ki hope mo ni ngado dong onongo gin mo atika. Inongo lacen ni gin eno ni pe bikonyo gin mo. Eh, kit iwinyo kigonyo kwede kany-nyi, ineno ni mono um, ibwolo dano ki gin ma tere peke. Mm. Gi dong me cito i me abicelle, namba abicelle, waco kany ni idyero lak apoli, idyero lak apoli. Gonye ni tingo alii pa ngat mukene, itingo alii pa ngat mukene, ngat mo nongo otimo bal, en aliine dong dong ka kwene dong i wii. Leb munu waco kany ni munu, one does the blame, another bear the shame. In aromo bolo ni maber tutwal calo family, wek ka aket ni family. Wan lutino pol kare lunyodo pwonyowa ni wabed dano ma kwiri pien nongo kit lunyodoni bene kwiri. Ci pol kare lanyodo expecting latinne onyo geno ni latinne okwany kit yo ma en lanyodo pwonyo kwede ni. Now ka latin dong ocito ci otimo bal kun nongo lanyodo aye pe otimo, nyero madit dugo kwene i kom lanyodo. En meno dong gineno ni otimo bal-lo, giwaco latin-ni otimo bal, but nyero bino kwene i kom lanyodo. Ci eni man ma ineno namba abicel ma kiketo kany-nyi, idyero lak apwoli. Tingo alii, itingo alii ento pe ingeyo tingo alii eni bibalo nying famili ni, ibibalo nying mamani, ibibalo nying babani. Kun nongo in kipwonyi maber ni omyero ilub gin ma lunyodo mito ni wek oyub nying gang. Pe lunyodo keken, kadi wan wan i Acholi kikomene ni Tye jami mukene ma lutino Acholi timo ma pe pore ki kit pa Acholi. Ineno wai? Wan Acholi ya i kare macon pe ikwalo ngati mo. Ka inongo jami pa ngat moni icibo kumeno iweko kit en tye kwede kit oketo kwede ni ento kombeddi ka in idok i paco i Acholi tutwalle i kare eni ma mwony obedo tye ni Pe inongo gin mo ma in iweko i dyekal dok inongo ni ibinongo ka cingi, inongo kikwanyo. Ma bene dok mukene ma dong winyone dong lit loyo weng, en wa doggola bene dong ka in icito i kulu iweko doggola twolo, ibino nongo kicoko jami weng ki i odi. Ineno? Pwony eno-ni yam peke i Acholi ni i kombeddi dano ocok gin. Acholi yam pwonyo dano ni pe ibed dano ma kite leng, dano ma kite ber, dano ma genne. Pe imi lewic i kom familini. Ineno? Wa nyim bene ka ipoto kombeddi ka in igine iketo nyim ikayo nyim ce igoyo nyim mo dong i kom yat-ti, nyim nongo rii kono dwe aryo moni kenyo gitengo. Ento kombeddi bino inongo ngat okene aye otengo nyimmi. Ngat okene. So kit kit woro moni ma yang wan walubo nying maber-ni kombeddi peke. Ci pi meno an mere agiko kong ka kenyo ni Gin eni pwonyowa maber mada ni mono pe ibed ka tingo alii me balo nying famili-ni, me balo nying lunyodoni, nyo me balo nying dano ma tye cok i komi, kaka nying kakani. Myero itim gin maber wek okel deyo i kom kakani wa ki kom famili-ni weng. Agiko macek kuman. Ber matek, ber matek. Awacci ka idwoko bot lady, bot bot uh, Joyce, Joyce tero mega ko pa pa ca goyo mega awobe. Now, en wac pi awobe bene. Wacito walwongo awobe acel obin. Ingeyo gine ber ka girubo. Aya gin anyira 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 okenyo anyira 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 okenyo. But ber ka itino tye ki omera madit. Sister Public, in wadwoko tal boti dong. In ibin dok kong imedde wa ki i namba abiro me cito anyim. Me o i apar. Wapwoyo matek. Dony, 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 dony. I leb me gin wek garibo. Yeah, an apwoyo matek. An aloko i leb ma dong pe ba. Eh. Yeah, eh, mega ni, waco ni igeno bwoyo ngo nono. Geno bwoyo ngo dano ngeyo kito ka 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 ngo kito kito cwak kede. Nongo bwoyone bedo mere i wiye kenyo ni rum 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 in dong itamo iwaco du tin dong tye maber mada. But nongo igeno bwoyo eni nono. Man eni nyuto pwonyowa pwony ma ma calo lok eni nyutowa ni ni gin ma in itimo ma in inongo nyo ma in inongo nyo te myero iti iye. Eh, lok eni gin moni nen calo okur kwija dong tye maber romo nongone me nono ni. romo keli caro nyo romo keli jami marac nyo igeno gine nono ma nongo in ikuro akura labedo ci ca mukene nongo gin mo peke ci nongo ibalo kareni. So tic matek kuro jami akura ni dong ineno gin ni cok cek dong in dong idonyo adonya iye dong. Mogo gwok inongo nyig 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 gin nyig ngo angwen aryo adek keken en aye iyenyo kunu ci nongo pe romi. Eh, calo lok Acholi eni waco mere atir ni eh, in aye myero itam gi wii ka Acholi owaci igeno bwoyo ngo nono ya kadi wa i London dong ka iwaci jal an aa kuca ba igeno bwoyo nono igeno bwoyo ngo nono ni pe dong ni pi ngo keken in latin Acholi ka dong icito woko kuca in iromo relating calo lok eni ki gin mo keken ma in itimo in dong itye iwaci ah gin eni calo bwoyo ngo nono ba pe konya wek an atim gin moni eni ma atye timo nene wek okony an. Rom aroma ki calo lok ma naka nen kiwaco anyim kuca ni cabbe atata, cabbe atata eni pwony man eni pud lube en ki ki pwony eni ducu. So ka acito waci igeno goyo ngo nono ka wutye i kin lurok in latin acwali myero ibed maryek ni gin eni pe gin ma iromo donyo iye. Man bene mung ma Acholi romo tic kwede. Ka in latin Acholi ma itye woko kuca, ka watye i kin luruk, i kin luloka, i kin muni, i kin ngo, ma an awaco akweli ite awaco ni igeno bwoyo ngo nono. Pe tyen lwaki ni atye awaco ngo en ma cek ma tye i cek i keni ku. Atye pwonyo in ni gin eni myero pe icit iye. Labongo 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 offending ngat mo. So gin ma tye i Acholi en eni, caro lok Acholi pwonyo in gi wek ka in itye i situation moni iromo imagining judgment ni nongo tye clear. Gin ma in icito iye caro lok opwonyo in iye en ber pa caro lok neno. Eh, me aryone en aye ni igolo ywelo ki i buru. Golo ywelo ki i buru wan jo mapol maybe nongo pe gunongo pe gungeyo oywelo wan oywelo in ikwanyogi i kom yat ma nongo pud tye alum alum green nongo pud tye alum alum ento in iyiko i ngom iburo iye ka dong ori kare mo manok kenyo in ikwanyo nongo oywelo tye dong ocek col en aye ni igolo oywelo ki i bur bik ma konyo in dong gire i kare ma nongo gwok cam nok gini ento konyo dano i gin maber i kare ma nongo peko tye en kite waco kede ni ka kadi ka piny tye marac nyo kec tye ka in iyiko ywelo ni mo i ngom ka mo ma igolo ipoko gi lawoti i kare moni marac-ci diki maca gwok en bene binongo kare mo me gwok nyo cam ocek bote en bene gwok nongo oyiko gin mo bikonyo in. So aculo bor calo lok i kom oywelo ma in pe iromo camo oywelo ma nongo tye i kom yat eni pien nongo tye ma green ma ma pa gine ma nongo pe ocek ducu. Mogo mucekke ni in icamo mogo ma green ni in ikwanyo ci iyiko i ngom ka pe ka pe ikwanyo iyiko i ngom inongo dano okwanyo weng ki i kom yat kunu. So en lokke eno ni igolo oywelo ki i buru konyo ngat moni ni i kare ma nongo en tye ki peko, oywelo ni moni ma ikano ni igolo ipoko mukene bot lawoti ci wukubbe kwede kit eni. Meno kit ma Acholi kwo kwede. Me agikki ma mega pi tini pi namba abongwen en aye ni ineko lyec apar wiye acel-le in. Wawinyo lok eni, wawinyo lok eni maber ni in iromo neko lyec apar me apar acel-le romo bedo in. So timo gin marac jwi agikine bedo tye bedo boti marac. Ka iwacci ineko lyec apar me apar acel-le in en timo jami itimo gin moni marac ka dok inwoyo dok timone kumeno eni inwoyo dok moni ma dong icito iye me agikki-ni i cawa mukene romo bedo in. So Man eni pwonyowa ni tyen acwele myero ogwokke ki ka in itimo gin moni marac pi gin moni ma onongo obale ma gwok nyo pe ingeyo, pe ibedo ka timone ka rwo iye ci ijuk timo gin enoni woko ka onongo otime. Ka bene ingeyo atir ni gine rac pe dong itimo atima matwal. En aye dong acwele waco ni ineko lyec apar ci me apar acel-li in. Jami egi-ni otimme mapol, dano ducu ma obedo i Uganda nyo ka mukene-ni guneno kite gamente lokke kwede. Ngo timme kene ducu oweko pwonyowa ni ka in itye i position me responsibility timo jami maraco timo jami maraco me 11 bedo megi. So agiko kany kong manok mere ma awaci caro lok actually tye ki jami mapol ma ka in iniang iromo kwo maber i wi lobo kany. Apwoyo tutwal. Ber matek, ber matek ominwa Cesar pol kare pwony ma a ki bot in ikwedo kore dok imiyo labol bene iye cutcut weko dano nongo kit me narrating nyo me kubo kine wek ce niang obed tye. Wapwoyo matek in ma itye woko kenyo ma pe icamo yelo ol to nene idok gang ineno inongo kit me cito ka bango yelo, yelo mit mada ba cido leki gire but it's good really good I can testify. Jwayo ajoya ajoya jal bedo calo cako. Aya ber matek ber matek ber matek. Uh, watye ka cito in ma itye woko kenyo me coyo comments ma mege wabinene wacito wakwano comments ma mege i agikine ka tye lapeny bene nen ni ipenyo olto wadok waci gamo lapenyo weng kore ki kore nyo comments ma icoyo waneno wakwano weng dano obed ki ngec i ngo ma ikwano pien ber ka wacito kacel. Now pe me balo kare wacito wunu anyim uh, wakelo Lady Grace i di bar. Lady Grace di bar tye piri bin ka i tong lamola matino kong ki madongo-ne kono ma nining miti kede ko weng wanen kong ka kite. Apwoyo, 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 acogo apwoyo, apwoyo, Ber. apwoyo dano weng, apwoyo dano weng ma gitye ka nenowa. An caro lok matin an atye kede iye ma mukwongone ene ni igoyo cet ki odoo nyo ki lut eni gin na nongo dong konye peke pien ka bene in ineno cet kadi ka igo pe dire bedo en ka kenyu ee kiro akiro mere gin bene i komi aye kite dok in aye dok bene inywene kede so eni nongo gin mo ma dong tere peke myero bene pe iyel iye i komi nyo dong ngati moni ma dong kwone pe lokke en dong kiwaci ah ngadi gu man dong nongo dong bene ibigoyo miti cet ki ngo ki odoo nyo ki lut nono pien kadi ka iloki kadi ka kiket piny kitit ire jami nyo kiwaco lok pe bene giloko kit pe loko kite en aye kit lok acholi eni kit ajwi wan waci lok acholi acholi giloko ki gire ki car lok nyo gin mo keken ma dong in inen ni pe obilokke in dong myero twero iket komi dong moti inen anena ki wangi en aye acholi waco ni igoyo cet ki odoo nyo ki lut ki dong mega me aryo kiwacci ni ilyec dong jero ito man eni pole nongo kiloko lok pa ngat ma nongo ka kikelo jami nongo tye ki woro i cwinye ma ka calo ka kongo ka kikelo tuki miti imat toko nongo dong en tamo ni gwok kongo ni enoni dong obitumo ci tuki imatone en dong kiwaco ni ijero dong ngo lyec jero ngo yito dong nge ni gini pe obiromo dano kadi dek nyo kadi gin mo keken ma kikelo ni dano gibed piny lwak i kin dano nyo kadi bene i gange kene gwoki en nongo ngat mo bene pe ka kikele gin mo tuki camone calo gin na dong ngo koni obitum woko ci koni bene dong ineno oyengo oweko oko en aye kit ma nongo actually waco describing kede kit dano ma nongo gitye kwede enoni dano ma nongo lawor nyo owor i jami ka kikelo nyo obino i kin dano ineno kit toko camme nongo dong pat wai gini tye do tok manonok kuni dok idugi igamo ni a an mega ni dong ko owek ko atugi ka acito kede oko ma kicelo nyo ni a eni dong man pa lutino kic kikopo pa lutino kic ci nongo otingo gin moni opong ci ka koni dong kiwaco ni dong ineno nongo obalo bene cam abala en aye kit tyen lokke eno ki lok ka mukene ma kimina aye ni it pe kato wic man eni lok ma kit acoli pwonyo kwede dano ni ka in latin nyo ngati mo madit i nyimi tye kadi ka en pe okwano nyo in itamo ni en pe tye ento kwo ma en obedo kwede i wi lobo-ni jami ma en oneno nyo jami ma en okato kwede-ni in bene pe iromo pe bene iromo pore kwede. Ci ibinongo ni in kodi icako ni aa an angeyo, an aryek ada, an akwano. Ci kodi ka dong iweko icak timo jami, dong jami loyi oko pien in pe itye ki ngo kwo enoni pien ibedo i kwo eno ma ladit enoni nyo ladit moni dong owok ki iye nyo peko moni ma ngat moni dong owok ki iye. En aye ka ma dong acwali wa iye ni ningo It, ka in bene ineno it, it tidi, wic dit, ci ka dong in iwaco ni aa an aloyo wic kun in i it, en aye kit ma Acholi loko kwede. Ka tutwalle ka gipwonyo daro ma ngat ma latin nyo ngat ma kingeyo ni kwone peya obedo i kwo, owok i kwo i yo mapatpat loyo dano ngatti moni. Ento en tamo mere ni pien pi gin moni ma en kombeddi tye kwede-ni dong etye ki kit dong etye ki kit ngec weng eniang jami weng en aye ka ma Acholi poro iye kit loka kuman. Ki kit ma nen wan weng wawaco ni myero wange wunu ca lok weko waromo bolone ka watye ka lok i kin dano ka eni wan weng bene lutino kwan watye ka pwonyo jami mapol ki kit caro lok pa Acholi mapol. An apwoyo. Koni dok gwokka mukene obino dok ca amedo. Apwoyo. Ber matek, ber matek, ber matek. Ka in ibedo mot iwinyo carolok ma a ki botwa i tar pa luo ka eni pol kare pwony ma iye tye pwony madongo adada it pe kato wic. Ka ilworo mot In latin, lutini kara kono ngagi? Gani timo mapol i kin gang kwe nongo lutino cito ka ngware me goyo ludongo kono timo ngo but enini obino winy pwony ki i ot pa luo ka eni wapwoyo matek Lady Grace pi ngo ma okato ki bote eno cawa tye ka cito watye ka lubo cawa maber actually tye-ni watye maber mada wadong ki panelists aryo jo aryo eni tye Meno lyet dong kobedo. Ingeyo geno ka acito keken wa lyet mac apoka. But pe me balo kare walwongo laminwa Robin Atim. Robin Atim, in ko ki tung boti, bin iwacciwa, bin iwacciwa. Pwony matin-ni mit ma konye pe. Ma an abedo kany wiya tye ka cek dok wii ki ngo ma tye ka a botwu. Pwonye mit ma konye tye. Bin kong imed ma megi mono, lamera. Itye muted. Yeah, itye. Mere ni, mere ni, mere. Muted. No, tye maber dong. Awaco apwoyo in tutwal, akuro lango. Ah, ber apwoyo bene. Yeah, nino matin nino maber tutwal watye i gang kwan. Apwoyo neno wun ducu. Viewers ma megwa wutye nining? Ageno ni dano weng tye maber i kabedo mapatpat ducu cwalo motta botwu. Man dong an adok bot wun panels ma tye kany. Nga ma lirema? An. Kigamo, iel cing kede gam an. Nga ma lirema? An. Okay, anga ma lirema? An. Okay, Joyce in larema igamo. Man dong an abibolo tal in buti ba. Kong dong Yeah. in ikome kong igonya te lok ni it woo longo. Right. Giwacci it woo woo longo ka in iloko ma itye ka lok i kom ngat mo, dwok dwoni piny, ngi piny, ngi piny, nga mono ma tye ka winyo lok eni? Eh? Ineno? Pe ikwot dano mo i col piny. Ka ibedo ka kwoto ngat mo itamo ni pe ka winyi, nongo dong ka idhi icelo tyeni kekeni, in dong imede kwede. Yeah, right. Mhm. In an adwoko tale boti, in dong imede kub dong wiye. Ya, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal in larema kare ma pire tek tutwal. Lok eni lok ma pire tek adada. Pol kare I've witnessed, aneno dok bene nongo pud atidi ento nongo mere angeyo dong koma bene. Wan ki anyaka lawota mo wacito i gang peko. Ci dong inge dano, jo mukene dano buto, kare mukene gwok ngat moni okok adada, pud dong obuto itamo ni onino. Ngat moni ocako kwoto lawote enoni. Ma dong okwoto otumo ni weng ma dong myero odol dog lok ci owaco aa an apwoyo lokwu lokwu mit mada. Dano mo oket ki ngwec i ot ringo cito kwene. Dyewor kadi dyewor kor kadi dyeceng woro gin ma pire tek pe ikwot dano. In iromo tamo ni itye ka kwilo lok moni akwila dyewor nongo piny olingo ni cwic kadi ka ngat owoto ka in ibedo mot iwinyo tyen dano. Dok bene eni pwonyowa ni ka in dano ma iwor pe icito ka loko gin marac i kom lawoti. Pien myero inen ni ka ce gin ma kumeno ngat oloko i komi kono, in ibiwinyo nining? Nongo pe ber. Kwanyo woro, kwanyo gen, miyo dano bene pe bedo agonya kwedi. Pien ingeyo ni lok ma nongo kon ko oo kuma eni ngat moni kato kwede. En anga tye ka kato-ni? In i caa me otyeno-ni ikato icito kwene? Itye ka tero lok me ngo? Ci inongo ni pol kare gin ma Acholi waco, waco ki tyen lok me pwonyo wan me neno ni jami mogo meno wagwokke wunu ki iye tutwal. Ci dong kany kit ma waco ni it wulongo pe ikwot dano ma i piny col. Ki leb munu waco ni whispered words are heard afar. Kadi in lok atamo ni lok kany winyo wa ka mabor. Ci omyero wan wagwokke wunu ki i kwilo lok ki i loko lok ma nongo pe tye ka kelo gin maber i komwa. Ki dong mukene ma tye kany eni ma waco ni ruko war i kom okuto. Ka in ingeyo ni gin moni marac tye, pe icit ium bal-li enoni. Pien ka in icito iumo bal-li enoni, bal ma dong obibino ki i kom ma in iumo eno bibedo dong rac loyo mukato-ni. Ci omiyo wan, wan macalo dano adana, bed dano ma bedo ada ki atir ka gin moni tye, tiro lok atir ki mwolo wek okel niang bot ngat moni, wek obed lanyut bot ngat moni eni-ni ni ka inen gin mo marac tye, temme matek pe me umo gin marac ma nongo obale-ni. Tit ka maleng, pe ibed ka leb mono waco ni bearing false witnesses. Kadi wa i cik pa Lubanga pe ye. Bed lacaden ma tito lok ada ma dano jenge iye, ma oweko kadi ka gilwongi nyo lok mo ma pire tek ma onongo otimme i gang mo, ket ni lweny mo otimme, ngat mo cinge ocer owano lawote marac ma tye i ot yat. Ka gilwongi ma in itito caden, pol kare ka in dano ma itye atir, lokki gicunge iye. Pe dok giweko kong dok ngat moni myero obin gipeny nyo dok gipeny dano aryo ki i ngewa wek giniang ka ce lok eni lok ada nyo pe tye lok ada. Ineno? Ci omiyo bedo dano ma genne, dano ma tito lok ada, dano ma pe lworo tiro gin marac ma ka otimme, en aye pol kare dano ma pire tek i kwo pa famili, pa komuniti pien nongo pe iumo gin marac ma nongo tye. Ci atamo ni, kakany dong, kong dong awek ki lamera Christine, lurya moi, an apwoyo tutwal. Thank you. Ber matek, ber matek, ber matek. Kit ma pol kare an awaco jo aryo eni ka ineno iketogi bedo calo ngwec relay ma iteno migi ci ilworo bene ibolo bot ngat moni. Now kit en obolo tal bot Christine, Christine en pe an aringo ki tal ma megi in igam in ikomi. Inen cipid ma megi dok kong. Eh, apoya, apoya lamego Robina, that's nice one. An me ada, the adopting the name Lura Moi. Ka jo ma pe ngeyo, nyinge ni otuci ni about 2 weeks ago. Story ni dok bidugo ni nino ma lacen how kita iromo bedo nyi romo lokke to Ramoi. Penye dong kekeni nyo cwal lapeny bot tar pa luo nying lokke ni ni mega dong Ramoi ra kikume me ilumi. Eh, apoyo tutwal. Apoyo Nyo ra me namuni. Eh, wacho again. Awe gwok nyo ra me namuni. Ape ni namo ni kome kikome. Kome ne. Pe raa me moi ni ini raa ah ini raa manok. No, me namu, wai me namu. Me namu ni. Myero bedo ki raa. No, ini raa, lo raa moi kikome me yito okuto yat, ikuto okuto ma kiketo i wi i wi Yecu ni. Okuto Ma lango. nongo iryeyo raa muto ni, Ma inge ni nongo iryeyo kwo. raa wi kan kwoni. Ka pe ya iyito ka pe iyito okuto ni enoni nyi pe lokke. Thank Eh, you, Stephen. eh, Yeah. ca apwoyo wu weng, apwoyo wun dano weng ma wutye ki gin ataro pa luo dok apwoyo ataro pa luo me kelo di pwony eni, pwony me carolok weko dano madwong tye ka pwonye wan keken watye ka pwonye kite dong wan weng bene wawaco wan weng lutino kwan wan weng watye ka pwonye lok kom lok kit Acholi yang pwonye kwede leb Acholi ki lok ma nongo kit Aciza owaco kwede kiwaco ento nongo pe kicimo cim nongo pe kicimo tok ngati mo ento nongo kitye ka mini ni lok eni ba calo mege ma en owaco ni a eni bwoyo kekene Te lokke ni pe idony i gurup moni, jo mo ma gucokke ka kacel ka timo gino moni kenyo ci itam ni in koni bene ikato ki migi. Gin eni nongo bwoyi keken, ineno dano eni mupong weng bwoyi keken. Koni dong ka kicako yero nga mubalo bal i pwonyi idongo keni ngat mukene ma ryeko ma pwonye eno ni pwony maber tutwal ma dong leading wan gire ki an pata ma dong tye me i buk eni pien watye ka kwano ki i buk kit ma Jimmy owaco kwede buk pa ladit Langoya mega ka eni tye gin adek ka eni me acel ni iwoto ki opilo aryo iwoto ki opilo aryo iwoto ki opilo aryo iwoto te lokke ni in ngat moni iwoto wun i ngat okene iwoto wun i ngat okene ngati enoni ma in iwoto kwede ni en obilokke odoko opilo opilo i acholi kit ma an angeyo kwede kadi neno ni Ciza owaco kwede maber ni en eloko lemme mac ope ki opilo opilo ki tung bot ka ma an adongo iye i koc Opiro obedo gin mo matidi, yat mo matidi mo ma konyi ki timo jami nyo golo jami ki i ngom, golo gin mukene ki i ngom. Ento actually ka dong guwaco ni ngat eni dano makwo en aye opilo, nongo dong guniango ni ngat enoni pe ngat ma kite ber. Ka iwoto ki opilo, opilo aye ngati enoni te lokke ni in iwoto ki ngat ma en aye obineko in. Iwoto ki ngat ma obineko in, en kiwaco ni iwoto ki opilo aryo. Pe in ngat ma iwoto-ni ento ngat ma iwoto kwede. Na an abitang mega weng kakacel abiwaco aloko i komgi kakacel pien gin weng girom aroma. Me aryone ni waci iwoto ki twol i opoko. I Acholi bene iwaco ni bedo ki larem ma obineko in. Iwoto ki twol i opoko bedo ki larem ma obineko in. Ka kiwaco ki gony ma ocito mabor larem ma in bene ingeyo, larem ma in ingeyo, larem ma in ibedo kwede jwi, larem ma bedo oko ingeti jwi, in itwero kwane ni eni larema, ento laremi-ni enoni en obineki. Acholi waco iwoto ki twol i opoko. Ki dok me adeke ma abiwaco me adeke bene tergi weng rom aroma i kom en wek anongo ni myero aketgi weng kakacel. Iywayo iywayo moro ki lakac kidi iywayo moro ki lakac kidi weng te lokke ni pud lok weng dugo i komi. Lakadi kidi obedo gin lakadi kidi obedo tol ma mon pole yam ka gucito i lum kadi bed co ka gucito ka dwan kiyubo lum kiputo lum mo ci kitweyo kakacel mere ka kiriyo kidol kikado katine calo keto wic lutino anyira ma ikedo atir atir-ni ikedo ci tol-li bedo tek ci gitweyo ki yen en dong gitweyo ki yen-ni Ma in pud dong ikado akada-ni gwok ibolo piny kenyo dong icito ka coko yen wek dong icak tweyone kara ibolo i wi moro, moro nongo gitye ka kato kenyo ci dong itingo dong itweyo ki yen ci dong moro-ni gicako olor ki i wi yen gibino i wii gicako kayi ki ngo ngo-gi eno aye kit ma kiwaco kwede ywayo moro ki lakadi kidi But ki kany pe te lokke ni en eno kiwaco ni ikelo gin marac te lokke ni ikelo gin marac ki ka mabor i komi kekeni ikelo gin marac ki ka mabor i komi kekeni. Ci inongo ni gin adek ego-ni weng girwatte i kom in acel-li, iwoto ki ki ngo ki twol i opoko, iwoto ki ngat ma in ingeyo ma bene igeno, ngat ma gwok bene imaro, ngat ma gwok tye in itamo ni tye ki tam maber pi in. Meno ka Acholi dong kiwacci Acholi dong ngeyo nining ni in nani iwoto ki iwoto ni ki twol i opoko onyo iywayo moro ki lakadi kidi onyo iwoto ki opilo aryo pien dong kineno tic pa ngat ca-ni pe dong tic ma kite rwatte kite myero orwatte kwede calo tic pa dano Acholi gingeyo gupwonyo pwony dok bene gingeyo kit ma lutinogi myero obed kwede. Ci gineno ni tic pa ngat ca-ni dong ba, dok tic ca-ni dok pat. In itamo ni dano pe ngeyo ngo ma in itye ka timone? Dano gineno ki cen kingeyo in ngaci, wuwoto wunu i ngaci, ento ticci i kom ngaci pe leng. Pien ma neno ni icung kuca, dogi wang okato, iwaco gin mo ma pe rwatte, onyo ka dok ka dong odoko ni dyel, in aye ikwongo ka onyo bur, kwer dong i bur, Pien gin na nongo imito eno, ka odoko ni ngo, in nongo itye ki plan me turo gamente pa ngati eno-ni, ngati eno-ni tamo ni in larem kwede kara in ibituro kwede gamente-ne, eh, nyo in aye ibidwoyo natti moni ma myero kitim ma ma agikki, nyo in aye ibigoyo cumar ma myero kigo i wi kofin me i wi canduk me lyel. So ibibedo en ngat ma kome ca acwali guniango ni in In nani ibino kany, iwoto ki opilo aryo, ci kibiweci kumeno ci kicito. Kit ma ladit Caesar owaco ni, pe kituco nying ngati enoni, ngat ma in iwoto kwede-ti en aye ngat ma onongo tye ki plan, tye ki tam me turo in nongo, me dwoki-o piny, me ngolo ka teri-o, me neno ni igiko ipwonyo nyo en aye lanek-ki. En aye te lok en aye jami ma kuman ci an awaco ni so jami ma kuman peco pwonyowa maber wan lutino acholi myero wanen lurem ma watye kwedgi ni waneno maber kadi an ma atye ka lok-ki atamo atama bene dok atamo ni atir abedo ki lurem pe abedo ngat moni ma atamo ni ngaci mono romo bedo ki tam marac wazi wazi nyo tam marac i koma, pe ageno pien pe abedo i kin jo ma kitgi raco, but dong kombeddi ma dong adongo dong ateggi dong yero dano mene ma myero ayer bene dong odoko tek pien dano weng cwinygi pe yom i komi gin mo keken kadi bed itimo gin mo matidi dong myero bene pe iwac ki achievement gin mo maber otimo myero pe dong ibok it ngat ca pien ngat ca-ni pe ingeyo nongo adane Kar ngat eno-ni en ngat ma tye ka yenyo yo mo keken me neke. Ci en aye dong wek kong dong agik kumeno. Apwoyo, ee, apwoyo adwoko boti Jimmy. Ah, ber matek, ber matek, ber matek. Apwoyo matek. Okay, mego mito pongo wiye manok. Bin, bin iwaco, bin iwaco, bin iwaco, bin iwaco. Eh, Tina, ka kony kori ba. Eh. Eh, dok ni opilo wa pilo aryo, iwor ko pilo aryo ni amyero akony kori ka kenyo ba. Iwoto ki opilo aryo pe te lok ni iwoto ki ngat mo labal ko. In naka nene ibino ki nying gin mapat. Ci dok in io ka ma in icito iye naka nen ki gin mapat ma icito ka timone ni dok icako timo gin mapat. Ci dong iwaco in naka nene ibino ka gin nyo man do in dong iwoto ki opilo aryo. In pe iwoto ki opilo acel. Opilo mukwongo lakwiny layata gwoko, opilo me aryo gwok me gwana nyo me pul. In ibino ka kwinyo nane layata, in dok icito wa ka pwono pul. In iwoto ki opilo aryo, gin mukeli ni en kur, mogo dong ibino bene dok icako curo cuna i kom dako ot. Ineno, opilo aryo tyen lokke pat ki wot ki labal. Aryo ma iloko i komgi-ni, meno aye kom lok kikome. Ywayo moro ki lakarakidi ki me agenone ni i kom lok. Ento opilo aryo nongo in nane ibino ki nying gin mukene, icako dok cuna i ot eno ma in ibino welo kenyo-ni. Ci in kara pe ibino ka, ka, ka timo gin mukene, ibino kara ki opilo aryo. Ci kigoyo bene ka wi ka ma dano wigi rac kibigoyi ni in nane ibino gin apat, icako dok cuna kany, in kara iwoto ki opilo aryo. Meno aye caro lok eno ni tye kumeno. Pe te lok ni in dok iwoto ki labal ko. Labal yeah. meno en nongo pat ki kome en iywayo moro ki lakara kiti ki ngo ma iloko ni kom lok ki kom ada bene. Wapwoyo adada. Ber matek, ber matek. Anyway, ka lupadibe gimwolo komgi kor madikdik. Anyway, anyway. Ci we mito medone bene. Yeah, amito medo moni eh, gine ma Lady Grace oloko iye ni opoyo wiya. Lok ma iwacci ibolo wanga ki pany ipany aboya ni. Eni opoyo wiya, opoyo wiya i kom ododo ma ma bishop oboyo i kare ca ni pany aboya ni tyen lokke ni ngo. E ododo me kare ca ni wacci apwoyo apwoyo guyubbe ki luremgi ni gibol megi yoko i pien pien guolo dong tutwal giyelo wi dano. Ci jo mukene ni ada gucito guboyo megi guboyo megi abayo i pii abayo i pii ento apwoyo boyo panyo maber pany bedo mere calo dano ma tye iye obolo pany i pii. So en eno ma giwacci gine ni ma giwacci ibwolo wanga ki pany aboya. Boyo obwolo wang jo mukene ki pany ma oboyo aboya obolo i pii. In dong ka iwaci giboli gine giwacci in itim gin mo i kom family ni kun nongo jo mukene ni guyubo megi oko apwoyo yubo megi oko ento in ne iwacci okay an family na a betraying gin nyo atimo gin mo ni. En aye caro lok eno weko apoyo opoyo wiye i kom ododo. Eni mere caro lok eno pany aboya ni en aye bwol ma apwoyo bwolo ki ki lureme. Mukene gubolo megi mada ni en aye apwoyo obolo obolo mere pany aye ka obolo. Meno, meno ka ma inongo pwony kubbe weng kore ki kore en aye caro pa bol keken. Ka ineno mot ododo okato cabit ma romo aryo adek angec but tye-ni wanongo ci onongo kit me kubo dyere. Ineno kit ma pwony dong tye ka kubbe kwede te lokke ni gin mo keken ma kato kare pa luka eni olo to ka moni tye ma nongo pwonye tye ma rwatte ki kwo pa dano nyo ngo ma mitte. Anyway, ominwa uh, oketo ayot Alfred yal wapwoyo bino wapwoyo donyo matek. In dong ibedo ilingo wek cegwok Canada dong ngic dong nongo doge bene opo cegwok ice opongo doge ko pe loko but wek wamini kare ol to AC tye i ot ma megi ma nongo lyeto piny. Itye ni ngo ja? Tye maber kono wun. Watye, watye. Now, watye lok matin ni i caro lok but watyeko dong matin woko ma tye i buk but in wun lwak amini kong flow imot lwak bene pien angeyo ber ka lwak winyo ki bot in bene. Ah, apwoyo matek, apwoyo dano ducu neno me mwonya mada. Atye ma tye serious ko tye neno gin ango kwe kwe. Tye ka kuro in. Eh, an abedo awinyo lok lok mit mit mo ma konye pe. Ma ya mere yo mere me neno wun dong weng an aye dong pe angeyo kit maber awac kwede. Jami madwong obedo ka timme i koma but dong adwogo awaco ki Jimmy ni dong adwogo full time dong. Wapwoyo, wapwoyo. Yeah. Full swing. So caro lok mere, caro lok pwonyo dano and uh, ludito kare ca ki bolo ca lok wek in ca mukene bene pe iniang kita Yecu naka yam obedo atic ki parable ma lukwena wai a ladit in dong ibito tic ki ca lok keken do ci owaco ni awaco pien wek jo mukene pe guniang yeah ci ca lok pwonyo dano kita na ladit owaco ni apwoyo bolo pany ma dong kingeyo ni apwoyo bolo pany pien kec do e otwenyo jo mukene ma pe lare e kineno kom apwoyo lil alila in ka meri pe eh? En oweko kibingeyo ni apwoyo bolo pany kare mine no tye pien cam ome jwi luwodigi dong ngo kec dong tye ka nekogi. Yeah. Ci an bene atye ki moni en mere lagwok koma moni pe angeyo ka ngat mo twero gonya tere ka iwa okay kite na aneno gine bene woro nen calo ngat moni bene dong ogonyo tere ka iwaco ni uh, in ia ite odorono ni te lokke nongo ni ngo? Ia i kwe? A ite odorono ma megi. Ah, leba cwili dong kodo. Leba cwili kodo latina. Dorono ni. Atir ba kwin. Leba cwili ko, pe pe kong wageno leba Eh, leba cwili ba. Dorono en ngo? Dong Calo ka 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 Jimmy nyo oa ki gang ci odugo ci mine wai man in ia kwe ci Jimmy tye ka bolo mine ci mine wai in ia ite odorono ni. Ah, keny. Hmm? Odorono. Odorono. An An awinyo naka yang mamana waco nongo wan oa ki gang nongo wadugo dong late winyo wa kwe wan nongo wabolo ci wai man nongo a i te odoron wu ci te odoron te odoron ni ngo leb acholi ke leb acholi ko. Ah, leb acholi Kong ko. in kong i define odoron ni en ngo? In nongo Ah, kit nongo en niang kwede dong kit nongo omego loko kwede nongo kita kita nongo omego tye ka lok kwede wai ni wan oa mere ka bango rawo gin mo ma wan ce atimo ne wan pe waa ka timo gin ca dorono en gin na nongo in ce atimo ne kuca ni ma nongo in tye bolo ki ki mamai ni eh, an aa kong ka neno dul en aa ka timo gin apar Timo ta gin apar. program ma megi Ra ra ni eh ra ma megi ma nongo pe iwaco lok ada. Kuc pe me ma in ingeyo ni. eh en ni odorono mm. Nongo aa banga ra di obaro. eh no koc kuca do ngak kede wel lum kuca Mego dong wani ni a mere ra ni mukoro ni mo kuno en pe mito waco lok atir bote. En ongeyo ni ni a i mukoro ni kwo i kuci moni kenyo. Nongo eh en a do ka bang, nongo a ka bang obaro mwodo, obaro moni madongo kenyo. mm. Nyim be bune ka kikwinyo madito maber, bune be miyo rom adaki kulo ya, adaki. Eh, en mego mo tye kan waci, kun agale kidi bur obaro. en do lo en do lo koc eh mar mo cono eh kon do muoc do Eh, Eh, ngak kwede di obaro. agalo Anyway, anyway, anyway. Iloko ni bur obaro ni dit ma romo tingo at least dano aryo. Neno we ci ci ra mo ma tye i bur baro i koc kenyo ba. ngat can ngat can wae ni ngat can wae gamente ki tora atora do so Anyway, anyway, Itur anyway. gamente ki lakare kini. Gero car lok acholi moni acel odongo i wi agulu kany ma kicoyo ni iro iro lubo agulu ingeyo ka yang ki gang ka ineno en gire iwaco ah in aye gire dyang ngati in aye kwaro ni an ku an ku ni iro iro lubo ngat ma tye awaco ngati ngwara aye okwaro ni iwaco iro lubo lubo agulu in lawaco ne ni iro aye kwaro Exactly. eh Kwaro, nguca dong lubo iro lubo kom lawaco iro lubo agulu in lawaco ne ni iro aye Te timo loke ni ka dong ingweyo they talk wek pe giwac ni No, kadi in dong iringo In iringo ki itemo nguca waco ne ni pe mito dano onge ni in aye itimo ya. eh Yan iro lubo Facebook agulu user mono ocako moco ba. Un ki wae lanek piny Tiga mo. Facebook user mono ocako moco eno. ki wae Nera tye ki wa. wae ki wae lakwot bila en lanek do so en ngat mo okwongo wae ni ni ko cek ko ngo ni no en okwaro Mm. Anyway, anyway, boko lok tye mamit mada. En Anyway, show ma tye mamit. Eh, Jimmy wek ka awaco acel mono ma agik-ke okomo okomo oyoko langwec ko En tye wa i oro no. eh Wan tye i yin do. pe Wan baro tye do i yin tumo do. pe baro do tumo do do tumo gere. ingeyo ki ki ibino i ot class late peko na eno Eh. Okomo oyoko Anyway, langwec. yeah, pe nino matin no watye watye tamo ba gur me nyuto ta i wek wa loko iye ma gin wek watyeko ki doge doge wek awinyo mego bene omedo bedo acel ni iro iro lubo agulu so anyway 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 boko lok tye mamit mada now comments pa dano tye woko mapol mada kwe although wanongo kare me cito ka winyo ngo ma dano tye ka waco bene wek wakelogi nongo gu joining wan kacel wacito anyim kacel cawa dong ocito gire ka tum but pe wabwoto comments woko kit ma pol kare ni kit ma pol kare ni uh, laminwa uh, Robina en tye ki dwan ma miyo me kwano comments uh, laminwa wajolo in di bar me dugo neno kit ma comments tye kwede ka en ni en te leb atir mada ki kwene En ma. En nong wang ma pe nen ba. Facebook user. Now Abi on. chamo I'll be keeping an eye on that. Okay, Okot. No village boy. The village Okay. boy. I'm Okay. alive watching From it Noya. here from Noya. Wa tye nining jo awobe paro? En obaro ko ba, en obaro ko en makar. Makar. Eh, makar. En ringo two do luwo makar jwayo ki lek. We ka pe ka pe luwo me ranja karo kedi oyo. Be pe no ke chara welle. Ah, wini okero lujot ti wace. Village boy ene otimiwa video moni ni mucwaliwa video ni. Okay. Okay. Ah, wapoyo. Mm. Susan tye waco ngo? Susan tye waco gin mene? Awaco mot lyeci ducu ma tye kunu. Acwalo mot bot lyeci ma tye i nwoya ducu. No. Pwoc keken, pwoc keken, pwoc keken, pwoc keken. Ber. Man Facebook user, hello jowa, amoro wun ducu. Opwoyo bene. Ber. Yeah, pol kare ka ce ineno inongo link ma megwa nen iye our platform me access nyi ci nyi obikati ka ce icoyo comments. Facebook user wanye greetings. Wadwoko pwoc boti bene. Facebook user, this is enjoyable and productive way of using our platform. Opwoyo. Winyo ne mit. Pwoc keken, pwoc keken, pwoc keken, pwoc keken. Angeyo pol dano onongo gitye ki access uh, StreamYard tye watye tic ki platform mukene but olto ket nying dano pe tye ka kare mapol uh, wabinongo kare me kelo nying. Ephraim Toraj waco ni hope everyone bless just came on blessing. Bless to you as well. Facebook user apwoyo ba kaka kaka an kono atye ki lapeny ni wape ki mako wan dong pe tye nene ba gine tye tye Kidong mera mera mukene no. Enlarge, lapeny enlarge your ni screen. Enlarge your screen. wape kin mako ki oboke mutwo Wat pe ki kimako ki latin oboke mutwo. okay ki latin laco obedo okuto lango okonya konyo tere apwoyo konya gonyo tere ocoyo ni konya tere eni atamo ni mego mego Rose kong dong ogam loke eno ni Ni ngo ni en ni wat pe Moko kimako tye ki aryo, oboke mutwo. wat pe kimako ki oboke Mutwo. Nino ducu ca lok acholi eni pi wat-ti pire tek tutwal ma kadi ka ah, lok tye i kinwu wat wun ki wat jwi giwaco ni pii pa wat pe ikato woko ka ionyo ni pya ko ionyo mote lolo lolo en aye ni lok ka tye i kinwu wat ki wat pe mak dok ki ramtak Wubed piny, wunen lok ma tye i kinwu, wularo, wucobo ka kenyo, pien wat tye i remo. Wat en aye wat. Pe gimak ki oboke mutwo, mak ki oboke mangic, mayom, manyen. Pii pa wat bene ony mot i te kika, ionyo mot, mol mot, pien watti, watti. Wat pe kibako abaka. Ka ngat moni pe watti, pe ceri, en watti. Wat tye i remo. Meno tyen lok eno tyen lok en en ni wat pe kimako oboke mutwo. Ah, man ber tutwal mego. Facebook user atamo ni lapeny ma mege kigamo maber. Eh, ki Apwoyo. latin latin laco obedo okuto lango. Lutino co ducu ma paco ka latin laco tye i dye kal moni pe ca Kadi bedo nining, en dong won gang eno. En aye ma giwaco ni latin laco okuto lango, lokke tek, en bene ngeyo lok. Kadi mee olo kiworo ma weko Acholi waco ni lutino co, latin laco, latin eni en okuto lango. En aye won gang kenyo. Okuto lango ka in idonyo ata i bunga goli ma pe ikato woko. En aye latin laco. Wan mon kodi gidongo wa acel oduro malo ngwec opoto. Ento latin laco jingo kome o. Tute ki teke me gwoko ganggi. En aye oweko Acholi wa okuto lango latin laco en aye okuto lango i dyekal moni. Kadi en kene i kin mon, i kin anyira bedo woro kadi bed atata ki woro en. Atamo tyen lokke eno. Mm, ah, ber matek, ber matek. Again, eni weko wadwoko pol kare pwoc bot mego uh, Rose tutwal pien ka tye i kinwa kany konyowa me gamo ngo ma tye lapeny mogo matego calo en ma bino woko. Pwoc keken, pwoc keken. Omera nyen. Dong Facebook user waco ni, anyway, I love this broadcast program. May God bless you all elders. Keep going because it's very hard now for the younger generations to understand the proverbs. Thanks. Opwoyo tutwal. Pwoyo, pwoyo. Yeah, Yeah. en pol kare wakelo man wek obin okony wan me niang caro lok wadwoko pwoc botwu ma tye nenowa pol kare. Facebook user kanyo waco ni, Te lok ni arwot ki oda, te lokke ni ngo? Te Aya, lok ni mego arwot ki oda, nongo jo mukene ma kit en bedo kene ni en dong etye ki jami ducu, pe mito dano. En dong etye mupore, etye muromo, etye ki lutinne, nyo etye ki monne, etye ki nga. Ento ya cwali waco ni arwot ki oda. Bed arwot ki oda ento nge tyene. Twore pe ibedo arwot ki oda, ci dano bene obikonyi. Ka in iwaco in, awaco jwi ni wan acoli waculo insurance wa ki komwa, pe waculo cente ku. Bedo ni i kin dano ni ye culli ma gin mo timme nyo kadi i kuc kadi i ngo in igwero dugi keken nen kit ma dano poto kwede i komi. Ento ka in ibedo arwot ki oda ci ibibedo matwal kadi i peko kadi i gin maber ngat mo obikonyi peke pien in dong itye muromo en aye arwot ki oda tyen lokke eno. Man pwoc keken, pwoc keken wapwoyo matek gonyo te car lok man. In ka iketo comments ma iketo kono emoji kono nga gi ma gilwongo kono nga cal cal gini ca mukene nongo pe waromo displaying ka eni but wabidok me kwano comments eni lacen. Wamedo anyim, wamedo anyim. Facebook user waco ni, Nyo ni lak lyec pe loyo rwede. Eni gonye ningo kakany? Lak lyec pe loyo rwede dong ka calo wan ludito eni latin ma pe winyo lok in lanyodo aye myero itute kede ilok kede ipwony meno gin na giri pe iwek dano aye ocit ka pwonyone in aye eno ni lyecci lake lak lyec pe dong wuneno lyec woto ki lake ku poto kede likur a kede malo en latin moni ma kite rac i megi cung iye matek ci acwali wa a ka kumeno lak lyec bene pe loyo rwode an atute ki latina ni ineno nyo ka ipur gin mo ocek nyo in gwok pe ikonyo dano ci dano weyo ci in iwaci aa ka kumeno bene lak lyec pe loyo rwode wek atute ki gin na ni atute kwede mot olo atimo bene atimo mot ci abityekone ineno ci wang ma itute en aye te loko ni lak lyec pe loyo rwode gin na megi dong pe dok imiyo ki jo mukene tute kwede megi. Pien Acholi neno lyec, lyec ka tingo laka, laka aryo kulu ya, woto poto i bur a kwede ma guweko ni laka dok odong kany dong ko. Peko ni dong peko ni pe ibir bot ngat okene. En aye lak lyec pe loyo rwode. Yeah, thank you. Nando, Facebook user waco ni, atye ka ka penyo lapeny mapol pien pud abedo latin matidi. Amito niang jami macalo enoni. Eni peny maber pien. Pe balo ka ma waromo gamone wagamo waniangi latin. In ibed ka penyone kare ducu wek inge jami mukene. Co bene piny. Wek wii pe owil ni eni lawu mac apenyo eni pe apenyo ka dong ma ipenyo ne ma gititi ket obedo piny ni eni woto kuman ci bikonyi i kare me anyim. En opwoyo ma mego. Apwoyo bene. Facebook apwoyo. Apwoyo eh. Man en anga? Um, Onek pa oyiki. Onek pa oyik. Some of the problems, the parables are not right. Please don't mislead the rest. Come out with true. Don't add salt and pepper for this educational system. Okay, ominwa dong ene ni ngat romo gamone. Pien wangeyo Uh, ingeyo wek dong akony en gine. Gin ma wawaco ka eni pe te lokke ni wan wangeyo ngo ma tye iye weng. Watye ka neno our perspective kit ma wan watye ka neno kwede nyo kit ma ngecwa tye kwede. Ka ce in ma itye woko keny ce ngec ma megi tye i kom gino moni ma dok i time ma wan watye ka wacone mapapat, co comments ma megi ma no directing dano wek nongo wapwony kacel. En otiti ya. En otiti. Mege ni. Yeah, nene icoyo comments ma megi ma nongo lube ki wek wek okony wan bene ca mukene wan omyero bene winyo ki tung bot pien watye lubo ngo ma tye i buk eni wek olto wapwonyo wunu kacel eni ngat mo ma tye professor pa ngato kany peke Yeah. in ma tye woko kenyo ipwonyo wan wan wapwonyo in wan Yeah. weng wapwonyo lawang acel Yeah. so en ngo ma romo waco bote neno wapwoyo comment wapwoyo comment wapwoyo matek Yeah. Ki dong kany, um, Uriama Santos Uriama Santos Rima Santos oketo yot en tye ni balo wanga ba in ruko tok man madit i Wek oketo yot ko kong. Wane amoro wun ducu ma wutye i tara pa luo, tutwalne wora nyo omera Caesar Publix, mego mega en namba acel, laber ume ngwe man gonye ni dako ma ikelo gang ni kome weng pe leng. Now somebody help me because my glass is not helping me today. Abulu tale ba Caesar. My glass is not helping me. Eh, man man gonye ni dako ma ikelo gang ni kome weng pe leng ka mukene tye ma marac. Me aryo, iboro ngwen i kom bye nyo i kom tuk man ni iboro gin maber en. Man, man wode mo angeyo maber tye tye atute mada. Tye wa ka mukene en en ducu bedo tye i gine kany. Yeah. Okay. Ogonyo gire maber. Amori Santo, Man ber. Wapwoyo, wapwoyo. Wapwoyo matek. Wacito nyim, wacito nyim, wacito nyim. Okay, yeah, it's all right. Comments. Okay, Facebook user. Lubanga ka medi gum mami me gonyo me gonyo mego me konyo mego. Mami, the Facebook user waco ni Lubanga omedi gum. Apwoyo latina, apwoyo mediwu bene. Aneno en Facebook user acel en ma tye ka waco ni how can I join the conversation please. Aneno ocoyo message i WhatsApp bene. Abinongo kare Yes, on the screen. waloko lacen me neno kit ma waromo kelo in i kinwa kany me neno ni i nino acel ibin ma ki program ma tye ci wanywako lawang acel. Wabinongo kare me rwate ki in i line ka eni. Wapwoyo matek me always bedo ka coyo comments. Eh, Jimmy, waput pa waput pa gino ba ko item explaining pingo pingo dano tye nyute ni Facebook user keken ngo ma myero gutim wek nying onyute. Yeah. Now, yeah. So always ka ce inen wa posting ni wa ibedo live digi onyo wabedo live awene. Ka in ineno gi en i Facebook ma megi, there's a link ma waco ni if you want us to see your name, nene you accept. So i post en ma wan waketo ni link mo tye kenyo ma ka in idiyo it will recognize your name ma tye i Facebook nyo i YouTube ni in aye pien no nying ma iketo tye kwede i account ma megi me Facebook obikato botwa kany ka icoyo comments. Ka ce pe iye ni wanen nyingi pien in nongo in ikwero ni pe wanen nyingi pien jo mukene tye nyingi tye ma tye akati nongo guye ni ngo wan wanen nyingi. So nen ni oto pol kare ka ce ineno link ma kite eni You just accept it once. You accept it once. So next time dong no again the platform dong recognizing nyi no pien ne tye macalo registered name ma nongo wan wangeyo ni en dano ma megwa. So always ne ni iye ni our platform me accessing nyi pe kono watye ka collecting data kono timo nga ngeyo dano kon ka we imito nya me time ngo. Just wek nongo wangeyo anga ma tye ka coc nyo lok ngo ma tye a ki bot anga. So en ngo ma weko nyi pe tye ka kati en eno. Nyo kono ka pe ka pe iromo timone ki kenyo i, i, i comment ma megi ni agikki ne iromo coyo nying. Exactly. Yeah. Yeah. Romo Ka timo cito kede. ka Yeah. cito on the system eh, pe imito but ka in icoyo gin mo i agikki ne ket nying iye. Yeah, atamo en aye tam maber, tam maber wek no wek wan bene wange anga ma tye pien wan neno nyingwa tye woko kenyo pol kare wawaco nyingwa ka watye i show kene wapwoyo matek cito me clarifying eno bene. Yeah, so this Facebook user omwojo kany ni bolo ye ogul ye nok ci miyo kodi pa lyeci. Man mwoc ma a ki kwene eni nwaya kece Eh, nwaya ko. Ma Anga mwojo gul mola. Miyo ni no dong dok yung kwica do yung kit gum ko. Ah, jo jo camo ringo twone Ogul kon mola ringone pe miyo. lupatiko. Bolo ni jo kwene bolo ni bolo ni Bolo ye ogul ye nok ci bolo ni miyo kodi pa bolo lyeci. Bedo wa i lupatiko. Lupatiko bene mwoco ogul. Ka dong Anyway, pe wek wabed ka Okay. dong bolo pe na pa atyaka co piny kenyo in imwoco En ki kwene owaco wek en wange. Facebook eh, bedo en mogo na atiak ba ya. Ha. Bene In ki onongo mwoco. kibiki ka Aya, ma en dong kibiki ka ma Facebook atyaka. user dong nan ka nongo ngaro tii ki nye mada nongo kingeyo kaka ni okombedi Tye wi pa lobo lung. dee. Aneno keto pa dee. Eh, okay. Anyway, wabi Okay, oh, oh yeah. Facebook user dong onyero anyera ni haha. Wun Wun wuneko oneko woko. Yeah. Ni kom lok do. Eh, waci I'm watching from Jinja, Uganda. Okay, okay, Awo. wapoyo. Wapoyo Mm. tutwal. Aya, Facebook user, greetings to all of you live in UAE. Eh, en ti eh, eh, ti Dubai. This United States of Emirates, something like that? Yeah, United Emirates, the Emirates and Dubai. Okay. Cwal mo cwal pwoc wa bot jo ma tye Dubai. Eh, Saudi Arabia, Dubai ko. Saudi Arabia. Okay. Well, anyway, United kamo i Arab. kan Okay, Brenda Kulu waco ni mot keken Wapoyo. Wapoyo. Facebook user meno an Ronald Okello aye apenyo. Ah, omego wapoyo. Wapoyo matek Ronald. En bene opwoyo wan. Thank you. May God bless you. Yeah. May God bless you, Mommy Rose. Rose. Apwoyo. Apwoyo matek. Yeah. Ki dong eni Facebook user amoro wun ducu apwoyo matek me kelo wan luo kacel ki pwoc keken oweko program man obedi kare ducu wawa kit man akumu igulu. Okay. Uma. Uma ki gulu. Uma igulu. Uma. Opwoyo mego uma. Yeah, eh. Yeah. Pawoc. Pawoc. Yeah. Yeah, I think gin ma Susan waco kany bene ber neno en oketo nyinge at the end. So Eh. ka bed no nyuto ni Facebook user. Another person here, Facebook user waco ni apwoyo niang Mego. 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 Yeah. Nianga mego. Apwoyo nianga. Ki dong Facebook user waco ni apwoyo mami. Opwoyo bene. Yes, yes. En bene waco yes, yes. Facebook user omyero oket nya i system wek kobed yot me niang i koma. Okay. Opwoyo. Nyingi obed donyo live, bed agonya Kit ci me timo cok meno, kit me timo meno. Watye amen. Facebook user amoro wun ducu. Aor lec ento loyo nono. Amito niang tyen carolok eni. Alunya oloyo lakwong. Kono acoyo maber ya. Wukonya wutitta ludito. Mego Rose, please. Kong dok abol bot cica ko ikonya dok. Eh, alunya alunya loyo lakwong is ni ka in itimo ngat moni marac adwogine romo bedo rac loyo loyo ma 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 mukwongo ni. Alunya meno jami ma timme dong inge gin moni ni ka in itimo ngat moni marac nyo ka in icayo ngat moni acaya waci gwok ca in itimo gin moni i kome en ling timo gin moni i kome ka ocako waci edwok boti ci loyo megi loyo megi moni ma in igine ni o icako kede ni Lemon owaco ni an ai for an ai en aye ka idwoko ka ineno lok ma ngat owaco dwoko wa i kom labongo gini ki pii lok kom teko yeah. So ka in itima marac, an dong mogo adwoko dong ma loyo wa megi ni. Awaco bene kenyo ni yes papa. Papa. Facebook user made in ngat mo coyo coc na nen ni lamoci. Oh, bolo ne. Yeah. Lagile pa de. Okay. Apwoyo mego. Okero yot was right. Wapwoyo matek megewa. Wadwoko pwoc bote Ivy. Pwoyo tutwal. Facebook user bolo obedo nying kakana ma tye i awere lagile. Ok, ah, wapwoyo kelo wiwa i niang. Alright, eni kelo wa i agikki me comments ma waromo nyutone kobedi ni but yeah, waco keken. So, Thank you. wapwoyo matek laminwa Robina me kwano comments ma megwa matin ki jo ma ogonyo mene mego Rose ki Caesar wapwoyo matek me gonyo caro lok mukene ma dano openyogi woko kwija pien gane ka ni wan keken ma watitino eni wadok me ka dunyo abwora umo nongo gin mo kelo pe woko maber but pwoc keken now um, cawa dong ocito ka tum gire Me gikone, ngat mo tye ki dwan ma romo waco bot lwak pi giko program matin wek nongo waneno kit me dolo doge wek wami tal bot wun weng kacel acel. Ka ngat tye ngo ma romo medone matitidi mo wek olo. Yeah, amito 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 waco ni mere acel keken waci pwony calo lok acholi wek ka in itye i kin dano lok mogo tye ma nongo wun romo communicating i kinwu ma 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 jo mukene pe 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 ngeyo. Pien ka dong mungwu ducu dong wuyaro woko kwija ma pe ma pe wutye ki mung mo, ci pe romo konyo lawoti i situation mo ma nongo tye marac. Ah, ka inen gino moni tye marac ma pe iromo wacone bot dano ducu, ka ibolo carolok, konyo ngat moni eni me niang me either me weyo lok moni woko nyo peke. So carolok actually pire tek tutwal. Anwoyo mere ni actually pe lwongo nying ngat moni ni pien situation moni eno ni in aye in ibicito iye kono icito Kampala kono icito Biyale kono icito Ulaya kono icito kwene caro lok eni konyo in me niang situation moni ma tye ni pien dano pe romo bedo kunu cawa ducu. Yeah. An amito amed manok. An apwoyo viewers wa weng ma gitye ki twak lobo mapat pat ki apwoyo dano matin ma members me tara pa luo. Atye ki kwac mo manok ki bot viewers ma megwa. Eni man program mon watye ka kelone eni watye ka kelone me wek wan weng wange jami ma naka yang nongo kwariwa ki kwariwa nongo kitimo. Ka wawaco ma pe oyomo cwinyi ma in inongo ni correction tye iye, in inong yo me kubbe ka nongo itwero bino live botwa ipwonywa bene wek ok wanino can kuman kuman pe obedo maber. Kany watye ka leyo tam, kany obedo wang o ma dong nongo tye ka to aye hera ma kunyoni ni wan watamo ni bene wakel wek wan weng waloko lakacel wek wanen ngo ka lutino ma gitye ka bino i ngewa gitwero leyone pien ludito muputo lwar-ni dong pol kom kare dong pole dong ki peke so pe inen Ni wawaco gin moni marac, in dong ice aa joni program gi mo pe ber giloko loko lung tuke kumeno ko bin bene ipwonywa wapwonye mere i kinwa macek kuman ba an apwoyo. Tek ber matek ber matek. Ya atamo ni gin mo ma pol ma romo gine pe ento amito waco keken ni in ma itye woko kunu i kom lok ma waloko ni teme me moko acel Kong bene imi ngec ki jo mukene wek gin bene gunge. Pingo ni pire tek adada ni gin ma wapwonyo kany pe ogik kany ki dong recording eni tye live on the system ka in inongo kare pud iromo dok me neno kit ma lok obedo kwede i nino matin-ni ki bene kare mukene ma anyim bene kadi ka pud io late pud bene iromo dok iye. Atamo ni apwoyo tutwal. Ber matek, ber matek, ber matek. Now, ki bot wun mege madongo, Lady Grace kacel ki mego Rose, mot me agika ma tye pi lwak wek waneno kit me dolo doge. Okay, an mere atye ka pwoyo dano ducu ma tin gu joining. Atye neno Facebook user moni wa en tye ka watching from Dubai kit ma nen wawaco ni wapwoyo mada ka wun wutye ka gine ka connecting me neno pwony eni wang o ma pire tek ma dano weng wan viewer weng ni wan watye i wang o ka pwonyo jami. So wan bene lutino kwan ca okene pe dong wawacci wangeyo jami ducu but watye ka temone me ngo me gwoko tekwarowa wek ki recording tekwarowa calo carolok pire tek ada i kwo pa dano ducu nen wan wawinyo dano guwaco ni kadi wa i baibul kiloko ki carolok mapol pien enoni weko dano tye lok mogo kit ma nen Cica owaco ni Wuromo lokone ci nongo dano mukene pe gingeyo. Kwa carolok bene kiromo yubo manyen. Ka itye ki carolokki mo manyen, nyutiwa bene pien carolok bene in iromo yubo manyenne. Ci ikelo bene ci ipwonyowa tyen lokke. En aye gin ma an atimo i waco ki dano ni carolok pe dong gik en ma tye eni waromo medone. Wapwoyo. Eno Alfred omediwa moni o eni i jono. Odorono Kare pa lutine lok ma dong wan loko mapol pe en program ka dong tye dong tye jo mukene kuro miyo komen maracce jo mukene tye ma miyo maberre ci pe enoni pe keto gin mo i cwinywa wan wabimedde ki gin ma wan watye ka timone, ki nongo pwony kinwa kekenwa ki bot jo ma woko weng. Gin bene giromo nongo en ma botwa bene botgi woko kunnu. Ci lok pa dano pe gengo wan me medde anyim, wan wabimedde anyim ki gin ma wan watye ka timone. Ka wamedo kadi bene wamedo pien lok myero bene kimed kadi iye wek obed mit. Tino do pil ariyo do. Myel acwiny wun dok neno ki myel kit ayange. Ineno wa co gunyone nginyo ko. Ah. Bora mere ya tuku neko. Ki onyo wek dano dek ocame maber nongo kipworo gin mo iye labot bot dano yang ringo pe gicamo ci gin ma wan watye ka tiyone ni pe myelo komwa wan otimo kit ma wan otwero kokona tye botwa kekenwa an apwoyo komen mogo ma dano miyo pe kur maracce mii bene maberre wapwoyowu tutwal wun luwiny ducu ki woko kunu. Pien atamo ni gin eni gin maber kadi wa i training ka icito wa i feedback omyero obed tye, comments myero obed tye, wubed agonya me miyo tam ma megu ento tam ma miyoni myero wunge ni watye i ot class ka wun wulok wunyo leb acwali mogo nyo ni wunyo dano waco ni ni ful kilwongo ni ful ful nyo mukene ya bulli bulli en ango bul me agoya En awobe bulu ento pe giwaco i bulli. Inongo nying ma mukene ma nongo this ka ma watye iye ni en aye ka ma giromo yubo leb ma nongo romo kete maber nyo me kwan nyo me niang kit ma nongo latin moni ma neno oloko ki gulu ca ni meno latin ma kwiri pien tye ka penyo tyen lok ene ni ngo. Tyen lok ene ngo weko mami omiyo ire ngo lagony lagamme eno ni. En aye leb acwali wacci latin pa latin ki pwonye ki i badero. Latin pa lacan pwonye ki i Eh, badero. en aye winyo eno. Ci latin pa lacan ma tye pwonye i badero ni en aye dok adingi ma epwonyo luwote pien tye ki ki cwiny me pwonyo leb acwali ma tye ni. Ka wun wuneno kombeddi kany eni-ni, lutino mukene ma gitye o Kampala kobo leb acwali pe, ka gucito gang pe, pe giloko ki lunyodo. Wan jo mukene wa i buk eni bene, gin mo tye ka kwanne kany eni-ni, gin ma wan pe wangeyo, ento watye ka pwonye ki iye. Dok leb mukene ma yang macon cani-ni, ka in kobo giwaco boti ni nukta, in iniang nukta nongo? Those are letters in i kin me leb munu. Ci watye i gang kwan, watye ka pwonye, ngat mo ma tye perfect peke. Gin mo ma kimedo bene peke. Ka omede, lupwonye bene medo do wek latin mono oniang. Ka latin mono pe niang gin moni, mito explaining i yo mapat. Ci omyero wange ni kwo ma bene wan watye i Ulaya kany eni-ni, te leb dano bene tye ka lokke. Jo ma kinywalogi manyen bene nongo ni leb me Acholi bene nongo kome tye ka lokke, ci omyero kinen kit me rocone wek odok i kit ma kweri mo me yang macon ca-ni. Ci atamo ni ber tutwal. Wan wajolo comments ma megi, pe ni cwiny dano ocwer iye nyo kono ngo, ento wayeko bene that's why KK tye me yeko jami mukene mabeco mukene maraco bene ka dwoko i pany gidwoko wa ki i odi wek odok moko. Ange jo mukene tye ma gumedo comments ka eni Facebook user oketo WhatsApp number ma mege ma pe aromo displaying bot jo mukene woko kenyo pien nongo confidentiality. Yeah, so kit me kube ki in wek wanen ngo ma tye nyo walok in nino mo acel. Waneno comments aryo moni o i agikki ka eni wek nongo pe wabwotgi. Yeah, Ephraim Toraj waco ni well done team, thanks for your help and time. Wapwoyo in bene omego. Ki moni pe angeyo ki ineno. Okay, go ahead. Kennedy Amone owaco ni iruko wa i kom kuru. Eh, dano mukene oruko wa i kom kuru dong niang lacen. Susa ka igam en kong dok ada. Ah, en agamo an i koma be. Gam, Mega ba gam kwa de. wa. Eh, gam. Loki loki iruko wa i kom okoro ni me kitye ka waco ni ka tye speri lwongi speri. Ci jo mukene gikano bal loko. Ma ber nongo tit lok atir wi Jimmy. Jimmy in itimo gin kuman we. Boyo Jimmy. Ah, Jimmy ber mada. Tutwalle ti bot politician. En tye aruko wa i kom kore. E kom lok eno. Eh. Yeah. Amito Yeah. mede manok mere ni ruko wa i kom kore ni ka gin mo eni obale nongo obale. Temo boyo ne oko pe konyi. Eh, pe ti pe yubo. Sugar coating, mono lwongo ni Eh. sugar coating. Pe Eh, ka tiyo. In winyo mego na aneno wa iro lubo ngo? Lubo agulu ko. Eh. Ikwaro. Ka dong in ikwaro ngwe cet in in a icito cen kunu ngwe cet pud lubo kodi. Eh. So twero loko wa ki nge ento pe ium gin marac. Ento pe igo be cet kudu. Eh, cet kir i komi. Cet pe dire ka igoyo, en kir akira dok dok i komi. Eh. Okay, Facebook user mono waco kany ni let this program be every day please. I've Eh. enjoyed it. I took Oh, lot pwoyo. in hearing my language. Oh, Luo we forever, one blood. Wadi Mego cwal apwoyo wun weng. Wadi Wapwoyo cwal tutwal. next time. Iromo cwalo nyi wek bene wange in anga ci lokki kwene. Wapwoyo tutwal. Facebook user, you know people, they understand differently. So my elders, just keep going. Thank you. Ah, Wan yo opwoyo leng. tutwal. Yo leng. Yo leng. Pili pili. Yeah. Ki dong Facebook user waco ni thank you for the comments From from Ben. San San Diego, Diego, California. California. Anga Keep eni doing ma tye San Diego. whatever you are doing. I like that. Jimmy, somebody is right there neighboring Ngat to mo you. tye i tok ota ka eni pe angeyo ata. Eh, eh, Ngat wan mo dong tye myero onyi kubbe. no me wakubbe omera. So Facebook user, you've got a brother very close to you there. Just a stone Tye i throw away backyard mega probably. kany omera en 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 en. Anyway, en dong en man kit me kubbe bene en man kon dong eh, anongo ka nao lel moni en. Eh. En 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 en. Ah, Eh, cak ber San Diego. tutwal. Yeah. Yeah. Ki dong Ephraim Toraj waco ni let's all. Humble because learning is something which is key in life. Pick the good from each teaching. Thank you, Brother Ephraim. Absolutely. Professor Dugo. Kennedy Amone. Labe umengwe tyen ni myero pe inen ber kom ngati mo keken ento ingi kite makato ber kome. Man lok ada is very true. Professor, En bedo lebe churi ni mit mada. en ine Nige kwana mada. leba chule leba chule en ine uh, rwate ki moni ni gine lala be be pa lala inge la poke be mero ful ba ero teri we ke dwanya dai pe chamo no ke Okay, Ephraim, well, I understand actually, but not the big words being used. One what ipwonyo be mamot, you will get to know. Before me kare ni me neno tara pa luo. Yeah, Kennedy amano wacho ni labe umangwe bene kiromo wacho ni be be palala yo ento ando tuju en i kome. Opo tutwal. Facebook user. I've wanted to follow this program for a while. Very good program that teaches us a lot. Thank you very much for the beautiful teaching. Time difference has not allowed me to watch this program. God bless you all. Oh. God bless you. Thank you. Med ni kenyo next time. Facebook user, let's create WhatsApp as well. Thanks. We have WhatsApp group already. Just need Yeah. to get your a page Facebook. like Itar Paluo Facebook group or Facebook page. You can join the WhatsApp group right there and then. Yeah, Facebook user, replying to Facebook user. I am Uma Sunday from Dubai. Oh, thank you. Thank you. Kidong Facebook user wajane one karo one kara kara. Atido yoleng. Facebook user wajane lua wi Nitie we ilebe chuli iluo ni ngo. Caesar. Eh? Ni lua wich ki ilebe chuli ki luo ni ngo. Ah, lua wich. Lua do. Eni do eni do kara manok. We lua wich ilebe chuli ki luo ni ngo. Facebook akitigi gine lagame cho kenyo. En Eh. ang'e ni gweno matar riemo machol lua. Pien Gweno dong matar. Eni lua coach. bino riemo riemo yie macholo. Eni ka be coach, coach. Em do bang quen này dong. Gweno matar riemo gweno matar. Eh, en openjo mere lua wich ilebo chuli ki luo ni ngo. En lua do. Em bang quen này dong en come dong. Bang quen. Anyway, cawa ocito ka tum woko wacito dong wang cawa acel ki dakika pyerangwen wiye angwen dong kolo kobedo ni ma wabedo live waneno wadwoko pwoc dong keken bot jo ducu ma gubedo ka lubowa o wa i cawa me agikki ni ka ce inongo link omego ka mo keken ne like and share bot jo mo keken ma tye woko kenyo wek oluto leb acol okube ocit woko pwony ma watye miyo ni oluto lutino mukene obenefiting iye bene program mukene bibino bimedo ki bedo tye tye ni nino me aryo ma wabineno ni show wabigiko manok wadong ki show acel nindo 15 en aye bedo show ma watimo me giko mwaka ni ka dok wabimede i mwaka manyen nindo adi me mwaka manyen ni apar I think 15th next year. On the 15th I believe, yeah. So wabimede i mwaka manyen but wadong pud ki show acel pe bed ki kala kala mo and for that time me dwe acel moni en oto binongo program mukene ma waromo kerone wek pe wa wek wun obed idle kono nga gini ngeo kani kani ka weni idle and disorderly pe wamyero en obed tye olto wanene wanongo gin mo ma waromo keeping everybody active and socializing i platform ma megwa but Wadwoko pwoc matek bot wun ducu ma obedo ka lubowa pi nino matin-ni. Pi man dong olo to, cawa dong ocito, wan wawaco ni jojoka malo wunu, wabimake wunu doki i ceng adek manyen, i ceng adek manyen nen ni pe keng program ma megwa, wabikelo Thank you. botwu ducu. Bye. Bye bye. Wawaco ni bye bye wunu, jojoka malo, wan make wunu. Bye bye. Jojoka malo. Bella.